ĩseso ya kũmantha mĩĩ ya andũ ala manalikile yĩimanĩ ya kĩko kana septic tank kauntinĩ ya Mombasa no yĩendee, ateo nĩyĩkumbĩlĩtwe nĩ mathĩna ta kũkosekana kwa syĩndũ ndũmu na ila syaĩlĩte kũmantha mĩĩ ĩsu. Kwĩanana na ovisaa mũnene wa mbanga na mwaki kauntinĩ ĩsu, Yusuf Basafar, nĩ kana ĩtina wa ũkunĩkĩli andũ elĩ nĩmo malikile yĩimanĩ yĩu, ĩndĩ ti andũ ana, na ĩndĩ kĩko kĩĩ kĩkĩtĩkie kĩsionĩ kya Kazandani kũya Bamburi kauntinĩ ya Mombasa. Angelina Musee nũkũlivota. Mbanga ĩĩ ĩnakĩtĩkie mwendo wa saa 12 mũthenyanĩ wa ĩyoo kavindanĩ kala makwĩloelaa mũvĩla nyũmbanĩ ĩĩ, vala yĩima yĩĩ ĩvikĩie kwomoka na kũlika nzĩnĩ na kũtuma elĩ aa malika yĩimanĩ yĩĩ ya kyoo, vala elĩ aa nĩ mũtumĩa wa myaka 52 na mwanake wa ũkũũ wa myaka 30. Ovisaa mũnene wa mwaki na kũthĩnĩkĩa maũndũ ma mbanga kauntinĩ ya Mombasa, Yusuf Basafar, nĩwawete kana ĩseso yĩĩ yĩendee na kwĩkusya nĩ kumana na kĩsio kĩĩ kwĩthĩwa kĩte na mwanya mwaĩlu, o vamwe na kũkosekana kwa syĩndũ sya ũtũĩka wa kũmantha mĩĩ ĩĩ mate kwĩkĩa mũisyonĩ mathayũ ma maovisaa ala makũtwaĩĩsya ĩseso yĩĩ. Kuna zile culvert tumeziagizia, 'cause lazima tuweke culvert. 'Cause watu wakishuka, unajua lazima ile culvert unajua iko round, so that hata maofficers wakiingia, wanaingia ndani mahali ambapo kuko protected. We are waiting, so unajua hapo umeona vile njia hakuna. Hatuwezi kuingia pia kufunga na mti ambao pia officers wataanguka. So we are waiting for at least a shovel to come clear the road, ndo tuingie hapa, ikae, then tuanze kufunga hao with the live line, wakiwa wamevaa in PPEs with breathing apparatus, we have enough lights, culvert zimewekwa, then tutakwenda tutoe hizo body chini. But hatutaki kwenda kukimbilia kwenda kutoa body and then we lose other officers on the retrieving job. Nũkũweta kana vena ũseseei wa kwĩana wa kũĩkĩĩthya kana ene nthĩ me ũsũvĩonĩ kavindanĩ kala ĩseso yĩĩ yĩkwĩthĩwa yĩendee. For us, we'll just do our work, and then we have other agencies and other department that they will take over. But for us, from inspectorate is to ensure that when we are doing our work, that the crowd is being controlled for the security. O na ũu wĩ vo, ene nthĩ na andũ ma mũsyĩ wa asu elĩ malikie yĩimanĩ yĩĩ nĩmakũlya ĩseso yĩĩ ĩvikĩe kũkalatwa nĩ kana makwate mĩĩ ya endwa moo. Mwenyezi Mungu tu ape nguvu, ajalie Mungu asonge karibu, kusiwe na pingamizi yoyote. Wakati na masaa ambapo mwelia wanapopatikana, kuwe na uwezo, Mwenyezi Mungu stiri. Hii ni mitihani kwa kila mmoja. Hatutasema walivyojiandikisha kwa Mwenyezi wake, nitasema la, sababu ndio pengine kwa ni hata aliyefanya kwa banda lile la video mwenyewe pia itakuwa jambo kama hili. Yaani, na mitihani hii naomba na anaofanya zoezi hilo pia atoe njia wakati Mwenyezi Mungu mwenyewe ambapo ni Mwenyezi Mungu. Mimi naitwa Kwa majina ni Ibrahim, the County Chief Fire Officer in charge of disaster. Jana 10, to be exact, 5:10 distress call. One of distress call yenyewe, yeye alikuwa Niliona kabisa na nikawaambia, "Jamaa, tokeni jamaa, tokeni jamaa," lakini kama ulianza kuna nini kabisa? Even nilivyokuambia wale na benchi zao. Na flat screen ngapi? Mbili zilikuwa hapo kwenye ukuta. Tokea jana, fire iko hapa, kuna serikali iko hapa, lakini hatujapata mwelekeo. Je, ingekuwa familia yako, babako au mamako yumo pale ndani, ungehisi vipi? Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose.